chicos, pues yo soy Frida y yo soy Grisna, nuestra conductora, pues ya saben. Este juego estábamos pensando hacer un juego. Un juego o un reto, como diga que les llamen. Vamos a llamar Te Toca. Lo vamos a llamar Te Toca. El caso es que debemos decir un secreto uno de la otra o cosas que no nos gustan, etc. Y entonces cuando lo digamos ya vamos a decir Te Toca y así, ¿ok? Entonces sí, hay que ser honestas y sinceras, la verdad. Ok, Te Toca. Inicia. Lo que no me gusta de ti es que eres chocosa. ¿Chocosa? Muy chocosa. Ok. O sea, no te gusta que te abracen, eso no. Eres igual a mi hermana. Eso se llama espacio personal, lo cual es personal, como dice el nombre. Pero bueno, a mí me toca. Es personal porque tú lo dices. Ok, te toca. Bueno, una cosa la cual me caga, perdón, es que cuando, no sé, cuando queremos salir o quiero tener mi propio espacio, siempre estás así como encima de nosotros. Digo, o sea, somos mejores amigas, nos llevamos súper bien, pero a veces... Gracias. Pero a veces uno también necesita así como... ¿Qué? Ay, perdón. Ya deja de grabar allá. Es que somos compañeros, estamos en la escuela, ya sabes. Escuela. Bueno, sigo, lo que me choca de Brista un poquito es que cuando siempre yo quiero, estoy apegada ahí. Cuando yo quiero salir o hacer algo sola o tener mi espacio o con otras personas, ella siempre quiere estar conmigo. Pero aún así la amo. Te toca. Ok, la verdad es otra cosa de ti es que, o sea, dices, peíname. O sea, te peinan bien y bonito y la verdad terminas deshaciéndote el peinado. O sea, siempre te terminas haciendo el peinado, o sea, eres muy insegura. O sea, y la verdad, preguntas a alguien, o sea, si te ves mal, o sea, no sé. Si quieres deshacerte el peinado, pero la verdad no sé, pero si tú quieres la opinión de los demás, pues es tu problema. Ay. Y ahí es tu espacio. Bueno, Okay. en realidad... Pero te quiero mucho, la verdad. Bueno, en realidad Okay, te toca. lo único que me choca creo que es lo único que me choca a mí. La verdad, bueno, ¿qué te parece si mejor seguimos con el juego? Hay que decir secretos del pasado y así, ¿ok? Bueno, me toca a mí, ¿no? Te toca a ti. Ok, bueno, confieso que a mis 13 años de edad sigo teniendo un cierto gusto por la leche. Leche de cartón, obvio. Tomo el cartón de leche y cuando mi mamá... ¡Ay, Dios! Ay, soy unos compañeros. Y cuando mi mamá se va o sale o no, está dormida, no sé. ¡Las piernitas! Mira a tu mamá, ¿cómo se llama? Ya. Espera. Ay, Lalo. Okay. Ay, es un Se nota que compañero, él, la verdad, no tiene socialidad, o sea, pobrecito. Ok, cuando mi mamá sale al mercado, no sé, cosas así, yo siempre tomo, o sea, lo primero que hago es abrir la puerta del refrigerador y tomar leche. Es algo que no sé, siempre me ha gustado. Te toca. Ok, yo la verdad no sé, pero es un secreto profundo, ni siquiera casi nadie lo sabe más que una de mis mejores amigas, se llama Espero. Algunas la han de conocer por si me ve uno de mis amigos o familiares conocidos aquí en Quito. Yo cuando iba en tercero de primaria, yo me animé con una amiga llamada Daisy a rayar la pared y puse mi nombre completo y ella puso su nombre completo, dibujamos un montón y nos había dicho la conserje pues que teníamos que pintar la pared y lo pintamos con corrector. Sí, ya sé, bórlense todo lo que quieran, pero es la verdad. Te toca. Ok, el primer niño que se me declaró y al cual sigo amando después de hace 3 años, o sea, que los tuve ese niño se me declaró a los 13 años. Por si me ves, aunque no creo, se llamaría Alejandra Tejeda Godín. Pero no me importa, es como un amor platónico, es mi crush. Siento que es la única persona con la cual he podido estar siendo yo misma y la cual me ha aceptado tal y como soy, sin decir nada más.
es... Te toca. Bueno, no sé si son secretos, yo qué sé. Bueno, no les voy a comentar esto porque es uno fuerte. Es el primero que se me viene a la cabeza, pero no se los voy a comentar. Y es que la verdad no sé si son secretos o son cosas guardadas, no sé. Pero creo que ya no tengo más, la verdad. Soy sincera. Es que no tengo más secretos. A mi cierta edad, que he llegado de los 13 años, me sigue gustando el Gerber y cuando me dicen, Frida, ¿quieres ir a comprar, quieres ir al Oxxo o a Yepas? Lo primero que agarro es un Gerber, una cucharita y ya me lo voy tomando en el camino. ¿Algo más que No sé, pero desde chiquita tengo esa, no sé si es obsesión o algo así, que siempre me ando mordiendo los labios. Y un día mi papá me llegó, estamos en la clase de matemáticas o algo así y le digo, ay, pedófila, perdón por la palabra, pero es que me da mucha risa. No soy así, pero bueno. Ya sé, pero si o sea, ¿eso qué tiene que ver con morderme los labios? No sé, te ves rara, así como si vieras a alguien y estuvieras haciendo así, la verdad. Me da risa, o sea, porque es algo así como de que la define. La verdad, eso de morderme los labios son por nervios todo el tiempo. Es rara vez que no me veas morderme los labios. Muy rara vez, muy rara. De hecho. Pero un día mi papá me regañó porque tenía los labios mordidos y le dije a mi papá que me dolían mucho los labios, o sea, porque estaba comiendo sabritas con chile. Ay, qué raro, por cierto. Ay, mira quién dice, mira quién lo dice. Y le dije eso y le enseñé los labios, o sea, todas así. Y me dice, no, que quién te mordió los labios. Me dice, ya has de tener novio, ¿verdad? Le digo, no, me los muerdo, pero por nervios, o sea, de la escuela y eso. Y, o sea, y me regañó muy feo. Ay, Dios. Fue horrible. Okay. Te toca. Pues ahorita nosotros estamos en el salón, pero voy a confesar hora algo. libre. Ajá. Por ejemplo, estamos en hora libre y estamos en la clase de geografía. Sí, pues María. Y la verdad no tenemos nada más que hacer, pero quisimos quise subir unos videos y la verdad yo creo que los videos se tratan de hacer reír a la gente y de sentirlo bien con nosotros. Y la verdad, eso fue improvisado, creo que se nota bastante. Sí, la verdad. Sí. Y la verdad, miren, hacemos los videos nada más por diversión, con tal de entretener.